Je suis tel qu'un ponton sans vergues et sans mât, aventureux débris des trombes tropicales, et qui flotte, roulant des lingots dans ses cales sur une mer sans bornes et sous de froids climats. Les vents sifflaient jadis dans ces mille poulies, vaisseaux désemparés qui ne gouvernent plus, ils roulent, vint jouer du flux et du reflux, l'ancien explorateur des vertes Australies. Il ne lui reste plus un seul des matelots qui chantaient sur la hune en dépliant la toile. Aucun phare n'allume au loin sa rouge étoile. Il tangue, abandonné tout seul sur les grands flots. La mer autour de lui se soulève et le roule, et chaque lame arrache une poutre à ses flancs, et les monstres marins suivent de leurs yeux blancs les mirages confus du cuivre sous la houle. Il flotte, épave inerte, au gré des flots houleux, dédaigné des croiseurs aux bonnettes tendues, la coque lourde encore de richesses perdues, de trésors dérobés aux pays fabuleux. Tel je suis. Vers quel port, quel récif, quels abîmes dois-tu les charrier, les secrets de mon cœur? Qu'importe! Viens à moi, Caron, vieux remorqueur, écumeur taciturne aux avirons sublimes. Ce texte s'intitule Le Vieux Solitaire. Il est signé Léon Dierks et a été écrit en 1864, publié en 1870, et surtout, il aurait servi de modèle, d'inspiration pour le giga célèbre poème d'Arthur Rimbaud, Le bateau ivre. Arthur Rimbaud ne cachait pas son admiration pour Léon Dierks. Plusieurs fois, à Paris, ils se sont rencontrés. Léon Dierks très affable, très jeune Arthur Rimbaud face à lui. Et sans doute doit-on trouver là une connexion entre Le Vieux Solitaire et Le bateau ivre. Léon Dierks, Arthur Rimbaud. Oh, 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 oh.